Reina. Yes, that's Juke. Hey. En Rijntje. Sally en Hille. Hey, Sally. Hey, Hille. Hallo. Hey. Cutie. Hey, goed zo. Oh, he's so soft. Hey. Oh. What did you do, Sally? Don't know. Echt kattig, hè? Tot dichtbij. Hoe lekker zacht. Tije, Hille en Rijn. Nee, Hindeke. En Sally. Hinderke Hille. Hindeke Hille. Hoi Hindeke Hille. Nee, precies. Zo goed verschil van die neuswaffen. Zo verschil. Dit was ik wel eens bij lachen. Ik snap er nog helemaal niks van, hoor. Goed zo, Sally. Sally en Hille. Hey, Hille.
Hé jongen, Hille. Hé. Goed zo. Ja. Goed zo. Blomke. Blomke? Stil weer. Bellen. Bellen komt altijd even zien. Hoi Belle. Dat is Yveske. Hoi Yveske. Dat is Djoeke. Blomke. Zie je zeer daar onder. En dat is Boukje. Blomke en Boukje. Ze staan ongeveer alle verkeerd. Hé Boukje. Yveske. Goed zo. Daar is Belle. Kom bellen. Fit. Rocky, Ryan en Bella. Hey Hille. En Sally.
Yveske. And Ingrid is helping again. Hey, Hille. Hallo. En Sally. Hey. Reina. And I'm going to ride. It's very windy again, but the wind is from that side. So the stable holds the wind or something. Dus Belle en Boukje. En Reina. There's Blomke en Yveske. Hallo. Sally en Hille. Joeke, Bouke en Kiki. Belle, Boukje, Blomke en Yveske. It's your little brother, Blomke.
Yveske. Boukje. Oké. Yveske. Lomke. En Belle. Hey Belle. Lomke. Belle. Yveske. Belle. Lomke. Boukje. And when the horses go crazy, the ground is shaking. Come on. Boukje and Yveske. And Bella has a very beautiful dappled coat. Can we see it? No. Okay, now you're very close. Yeah, you can see. Hey Yveske,